Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 December ni 12 tlawngkai nili zing ahcun an hmunpi SAC ralkap pawl an bu cer an tum. Ramleng ihsi thilri lut a let li ih kai dingah SAC hotu sang Su Wen cun thu a pe. Ṭaungta peng Mu Hnaung Khin khua ah vanzam in bom a thlak. Mi pakhat thi in panga in hriam na zet an ngah. Monywa North Western Command Headquarter ihsi pok ei in phur SAC motor pahnih an rak kap ih ralkap pathum an thi. Monywa Mandalay fehzin ah SAC motor pali bom an rak puah ih ralkap pariat an thi. Yi peng ah Pitusit training kaisuak a hriamhrei thawn mipi lamah a let aw. SAC urmi inn 200 kangnak ah miruak pali an sar timi thuthang pawl le thuthang cahram hrangah Aizawl khuapi ah No Vehicle Zone tuah an tum. A netabik ah sum thleng ret le suiman kan run than ding. An hmunpi ih SAC ralkap an bu cer an tum. Rakhine ram An ih Western Command Headquarter sung tiang AA an luhhnawh thei thlang ruangah SAC lam cun strategy hil thar tuah in ṭan an khawh tum thu thei a si. December ni 8 ni ah khan An kiang ih tlanglak horkuam ah SAC helicopter in ralkap thazaang a run thlak bet ih China gas pipe cu phaw ah hmangin an zawh so vivo ih Natyikan tlang lamah an feh tiah thei a si. Kamyinkan gate ah helicopter pahnih in milai a run thlak. An run thlak hlante ah Y-12 le Y-8 in bom an thlak hmai. Natyikan tlang ah an hngak aw khawm. Hriamhreipi pawl cu motor in an thiar ciamco. China gas pipe cu humawknak ah hmangin an zet so vivo, tiah Rakhine thuthang hram cun an rel. Tui SAC ih timtuah awk dan hi An ih Western Command Headquarter ra bawm tum an si thei vekin Western Command Headquarter hi niziat ngai an hum thei an zum nawn lo ruangah dungsipnak ding lamzin an sial cia khal a si thei ti hmutu an um. An khuapi pumhlum in AA in an kut hnuai ah an ret zo ih SAC battalion le camp 30 luan a bu in an luak fel thluh zo. Cuih tlunah Western Command Headquarter sungih an pu bik le an pu bik sangtu ih umnak inn khal an laksak thei zo, tiah tualsung thuthang pawl in an tarlang. SAC lam hin Western Command Headquarter sung rori ah pound 1000 ih rit bom tivek an thlak rero thlang ruangah an ta ah an ruat nawn lo ti cu a lang. Tui an ṭan khawh dan cu China gas pipe pi siatsuah ding lawmam cun AA hin an tuah ngam lo ding e, tiah gas pipe cu phaw ih hmangin an zet so vivo ih dungsipnak hawl in bu thar an khuar tum a si ding, tiah rallam thu thlirtu pawl cun an rel. Ramleng ihsi thilri lut a let li ih kai dingah SAC hotu sang Su Wen in thu a pe. Ramleng ihsi dan lo ih ra lut thilri pawl tu hnak ih a let li ih kai dingah SAC hotu sang Su Wen in thu a pe, tiah thei a si. Tini sun Naypyidaw ih an tuahmi dan lo ih sumdawn dodalnak Central Committee meeting ah tu vekin a relmi a si. Tui 2024 kum ah hin thlatin dan lo ih thilri lutmi kaih lamah thlakhat hnu thlakhat a pung so sinsin ko nain ramveng hnen pawl ih thilri lut le suak cazin ah Myanmar ram sungih thilri lut le suak cu mal zetin an tarlang hai. Curuangah ṭuanvo neitu pawl in ramleng ihsi dan lo ih ra lutmi thil zaten tu hnak ih a let li rori nan rak kaih taktak a ṭul, tiah thu a pe hai. Myanmar ram ah 2022 January thla ihsin 2024 November thla tiang kum 2 le thla 11 sungih dan lo ih sumdawnnak kaihmi case hi case 17,258 a um ih a sumfai cun Myanmar kyat in billion 396 ṭha a kim, tiah thei a si. Tuikum nelam ih an kaih tam bikmi cu hnaṭuannak thilri pawl an si ih a pahnihnak ah license nei lo without motor si in a pathumnak ah cun dan lo ih thilri phurtu motor pawl an si. SAC hin dothlengtu pawl thazaang caktertu dan lo ih sumdawnnak tawpter ding timi thulu bun in tu vek ih hma an lak reromi a si. Ṭaungta peng Mu Hnaung Khin khua ah vanzam in bom a thlak, mipi pakhat thi in panga in hriam na zet an ngah. Mandalay ramṭhen Ṭaungta peng Mu Hnaung Khin khua ah December ni 10 simlam nazi 4 le minit 45 khan kah awknak zianghman um loin SAC vanzam in bom a va thlak lawk mai ih, khuasungmi nu San Waing kum 53 a thi ih, midang panga in hriamhma na zet an ngah hleiah inn panga rori a siat tiah thei a si. SAC vanzam bom thlak ruangah mi pakhat a thi, mi panga in hriam an ngah, inn panga khal an siat. Kah awknak khal zianghman a um lo nain a hrimhrim ah Mu Hnawng Khin khua hi SAC ṭantu khua an si. A hlan ih Pyusawṭhi training neih ding khal an khua an rak cohlang ih Pyusawṭhi training an pek ding tikah khuapi ihsin SAC ralkap in hi khua si an ra pek ṭheu tiah hmunram um tualsungmi pakhat in a rel. Monywa North Western Command Headquarter ihsi ei in phur SAC motor pahnih an rak kap ih ralkap pathum an thi. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi North Western Command Headquarter ihsi poksuak ralkap ei in phur motor pahnih cu Chindwin tivapi tluan ah Ngamu Yaih Kawlam in an rak kap ih SAC ralkap pathum an thi tiah Ngamu Yaih Kawlam ih an hotu in a rel. Mizan zing December ni 11 zinglam nazi 9 le minit 45 ih thil cangmi a si. SAC motor pahnih hi Kanjikung Pyusawṭhi khua le Amin palik kem hrang ei in va phurh rero an si. Neta khalah ṭan kan la sinsin ding. Tuisun kan rak kahnak ahcun SAC ralkap pathum an thi ih paruk hnak ih mal loin hriam an ngah tiah Ngamu Yaih Kawlam ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Monywa Mandalay zin ah SAC motor pali bom an rak puah ih ralkap pariat an thi. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi ihsi Mandalay lam pan ih feh SAC motor pali cu mipi ralkap in kutdirh bom in an rak puah ih SAC ralkap pariat an thi tiah ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Khuai, hau. Hau deuh maw? December ni 11 zing nazi 10 hrawngah Chaung U le Minmu khuakar lak ih an rak puahmi a si. Thir phawtuam motor sung ih to SAC ralkap pariat cu a hmun ah thi in pakhat cu na takin an tuahmawh tiah thei a si. SAC motor pahnih cu mawntlak nawn loin an siat ruangah Chaung U khua datsi dawr kiangah an tanta ih motor pahnih in Natyikan khuakawm ih an ralkap hmun an panpi hnuah Sagaing khuapi lamah an tlan peh tiah thei a si. Hi ṭum bom puahnak ah hin Monywa District Battalion 12 Division 3 Hliatsi Tat Khue, Yinaga Pakapha, 7 Defence Force, 11 People Defence Force ti pawl an ṭangkhawm tiah thei a si. Yi peng ah Pyithusit training kaisuak a hriamhrei thawn mipi lamah a let aw. Mon ramkulh Yi peng sung Khamaya 299 ih Pyithusit training kaisuak pakhat cu a hriamhrei tlanpit in Ramangya Guerrilla Force kut ah a pe aw tiah thei a si. Pyithusit training kaisuak Sawsu Thet E hi December ni 10 ni ah khan Ramangya Guerrilla Force kut ah a va pe aw ih MA11 meithal zun khat, cerek 120, magazine kawp thum, Enaga bom pakhat, kutden bom pakhat, kepal bom pakhat le cerek kham kor zun khat a run paipawn suak thei a si. Ralkap thuneihnak hlonthlaknak ding hrangih mipi lam in ra kopnak parah kan lawm zet ih amah vek ih mipi lam kop duh hrangah pehtlaih theinak lamzin cu dawnfawh pawl hnenah kan sim cia zo. ICC in kaihnak warrant a suah zik cuahcomi SAC hrangah nan nunnak hlan rero loin ra talsuak dingah kan lo sawm in za kan lo san ringring a si, tiah Ramangya Guerrilla Force ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. SAC urmi inn 200 kangnak ah miruak pali an sar. Sagaing ramṭhen Shuibu peng Tapita khua ih Pyusawṭhi le SAC pawl ih urmi inn 200 a kangnak ah miruak kang pali an sar thu Shuibu peng Pakapha cun an than. December ni 7 ihsin ni 9 tiang ni thum sungah Shuibu khua ih SAC ralkap pawl le Shuibu nitlak lam khua pawl ih Pyusawṭhi pawl hrualhrawt aw in Tapita khua cu an luhhnawh ih inn 200 lai an rak ur. Cuih an urmi innkang sungah zo ti theih lo miruak pali an sar. Tualsung mipi ah kim lo le hlo an um lo ih dothlengtu sungtel an si fawn lo tikah zo an si ti an nemhnget thei hrih lo thu Shwebo peng Pakapha ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tuih caan ahcun thuthang cahram kan run than ding. Aizawl khuapi sungah no vehicle zone an tuah ding. Christmas le kumthar boruak ah mipi zalen zet ih lam an len theinak ding le bazar an kai theinak dingah tiin Aizawl khuapi sungah ril thei feh sian lonak hmun no vehicle zone tuah an tum tiah tualsung media pawl in an ngan. No vehicle zone an tuahnak ding hmun hi Canteen kual le Chanmari kawn karlak zinpi tluan a si ding ih December ni 23 le ni 24, cun December ni 31 ni zinglam nazi 10 ihsin simlam nazi 4 tiang a si ding. Hi program hi Chief Secretary Pu Kaliram Meena in a hoha ih Mizoram acozah luban hrekkhat thawn rawn aw khawm ih an timtuahmi a si tiah thei a si. Ril thei hi veivahnak le khualtlawnnak hrangah cun kan sorbawk ih milai nuntu khuasaknak in ṭhangsoter a si ruangah neih sin lo tiang ih tuakin kan lei ṭenṭo. An sunglawi tuk ko ko e. Khatlam ah diesel datsi hmangmi khawl nei ril thei hmuahhmuah hi leilungpi siattertu, thli baltertu an si. Cuih thli bal hawptu in cuaplam natnak a ngah thei ti vial men a si lo. Greenhouse gas an suahter tikah leilungpi tuamtu thlihlawm thuahkhatnak ah a mak ih mak in an sawhhnawng aw euh euh ih cooker phit suak thei lo vekin kan leilungpi an uam up thluh zo. Diesel datsi hmangmi khawl hrimhrim cun a si lo bik ah carbon dioxide an suah huauho ruangah emission duhnung lo tak a si. Carbon hi tuisan UNO le leilung pumpuluk ih agenda tum zet a si ti hi kan thei thluh ko ding. Carbon le greenhouse gas dang pawl hin ni ihsi a rami satnak an rak khawl thei ih, zan caan ah nungca pawl khuadai ih in keu that thluh lonak dingah an hlumnak te cu kan ai vialvo. Cutiang cu a ṭha tawk zet nain kum zabi 18nak ihsin milai nunnom thiamnak in khawl timi a tuahsuak tikah cuih carbon cu cat loin kum 300 luan a suak rero tinak a si. Pathian ih tuahdan vek si nawn loin tu ahcun kan boruak cu a sa tuk thlang ih a hut awknak sa ah thlisia an tlung, nathrik thar an suak rero, ti hna an kang cuahco vivo thlang. Milai pawl nunnom theih tuk hin ramsa le thingkung hrampi telin kan leilungpi a siatter cak tuk ih khuarel siatnak zawngin phulei in sam rero cu a si hi. Accident lamin vun thlir bet sehla, 2022 kum India ram ih accident record zat hi 461,312 a si. Cumi lakin mithi 168,491 an si ih, thi lo ih tuahmawh aw pawl 443,366 an si. Leitlun pumhuap in kum khat sungih motor accident vial ih thi zat hi a cawh rual in million 1.3 an kim a si. Hi record ah hin Cinpak in a 110 bike meibul te thawi tingozin ih nuthlawi a tlukpi zat an siar tel lo aw. Tuih caan ahcun sumthleng ret le sui man kan run than ding. Sumthleng ret, US dollar 4,360, 4,460, Euro 4,610, 4,730, Singapore dollar 3,310, 3,380, Thai baht 129 le pia 87, 133 le pia 33, Japan yen fang 28 le pia 84, fang 29 le pia 61, Malaysia ringgit 990, 1,015, China yuan 604, 620, India rupees fang 51 le pia 75, fang 52 le pia 95. Ṭio lilawn ahcun India paisa cu fang 49 lawngin tuihsun ah an lei. Tuizing Baibal cang hril. Bawipa amah cu na hnenah a um ding ih a lo hruai ding. A lo tlansan lo ding ih a lo hnong lo ding. Curuangah na thin nau hlah seh, na thin khal phang hlah seh, tiah a ti. Daan Peksalnak bung 31 cang 8. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zatein sun ṭha mang ṭha uh law.